annan dimoun ki pe pas dan sa sitiyasyon, sa ki mon annan pour dir zot se vin devan, pa les zot ganny abize, apre zot pou dir nou ti konnen. Ou dir mwan dimoun pa tro tro kontan letan ou koz lo la. Eski akoz ou krwar? Ler mon koz lo la la, apre konmsi zot maltrete, zot anvoy bann sort koze mirak, pa koumsa i devret tret ou, se pa ou ganny bate, se pa sort ou bate, se konman ou al viv Afganistan, konmsi bann sort koumsa, zot tret ou koumsa. Mon fi ki laba i konnen li. E i napa okenn obzeksyon. Mon fi ki isi, mon'n koz ek li osi. O debi i pa ti le. I dir mwan, a non, akoz in sibi bullying osi lo sa deroulman, i annan dimoun ki'n vin dir, a, ou ser i en psikopat, se pa kwa, se pa kwa. So, i pli pti, i konpran petet en pe mwens. E i dir mwan, a non, la zot pou rekomanse. Prezan mwan, mon'n dir ek li, mon'n dir li koumsa, mwan, mon pa pe fer sa pour mwan oubyen pour ou, parski nou, nou ok nou. Selman mon pe fer sa pour anmenn en serten, mon kapab dir, parol pour lezot dimoun. Mon'n deza fer li al apros bann zanfan ki pe al dan sa direksyon, koz ek zot, eksplik zot ki mannyer mon piti ozordi i ete, ki mannyer i feel, mannyer in soufer, par kwa in pase, pour zot petet anpes zot kontinyen, epi pour zot dir, a, vre, mon manman i tou, mon manman ki'n met mwan dan lemonn, mon pa fodre fer sa bann keksoz. Konmsi pour mwan la, menm si bann fanmir mon msye, bann dimoun ti ankoler ek mwan akoz mon ti koz lo la la, e mon'n touzour en madanm Ronnie ki'n koz lo mon problenm. Mon pou koz lo la, mon koz lo la. Mon bann paran in konpran sa byen. Nou pa pou kapab dir zis sa dimoun ki tor. Nou osi, nou annan tor akoz nou osi nou ti bezwen konn nou drwa, nou osi nou konnen pour dir letan en zonm i tap ou en kalot, ou pa merit aksepte sa kalot, akoz premye kalot ki pou tap ou, i pou kontinyen tap ou e i pou afekte ou. Bonzour, konman sa va? Linda i sorti dan en fanmir wit zanfan e i ti'n deza vwar labi letan i ti pe grandi, lefet ki son manman ek son papa pa ti pe viv byen ansanm. Linda i annan 40 an e i annan sis zanfan, trwa pour son premye mari e lezot pour en dezyenm. Ozordi son premye i annan 21 an e dernyen i annan 7 an. I ti marye letan i ti annan 18 an. Parey tou zenn fiy son laz, Linda ti annan en rev, fond en fanmir e viv byen pour li kapab fer grandi son zanfan. Rev Linda ti disparet vitman. Mon'n pas dan 7 an bate, tou labi, labi emosyonnel, labi fizik, kot apre, a en pwen, sa ti sitan afekte mwan ki mwan osi mon ti vin agresiv, mon ti ankoler, e mon pa ti kapab viv en lavi konfortab, e tou dimoun, anefe, mon ti santi tou dimoun i ti rezet mwan akoz sa kalite lavi ki mon ti annan dan sa vyolans. Menm parfwa, sosyalman, mon ti war li difisil pour mon ekip mon bann zanfan, akoz mon ti en madanm sitan, avek sitan presyon. At a point, ou a krwar, ni mon latet mon pa kapab pennyen. Konmsi mon pa ti care si mon dan semen, mon napa en savat dan mon lipye. Ou konnen, ler ou dan vyolans, Ronnie, en keksoz ki mwan mon'n pas ladan dan vyolans, se ki ou pa care about yourself, about ki dimoun pe dir lo ou. Ki kalite maltrete ki i ti maltret ou? Sirtou letan i ti sou. Papa mon bann zanfan i ti en dimoun ki servi bann sibstans. E letan i dan sa soulezon, i kapab vini, mon'n kwi manze, i kapab tir mon lasyet manze dan mon lanmen, zete. Ou konpran? Ou pe manze konmsi ek zanfan. Prezan dernyen ler, i pa pe anmennen manze dan lakour. Prezan ou bezwen fer en fason pour ou al rod sa manze pour anmennen. Or, i vini zour, i konmsi bann maltrete parey, Ronnie, like, ou pa sipoze son madanm la ou. Me selman anmenmtan aswar, ou pou bezwen dormi ek li konmsi konman son madanm. Ou bezwen dormi ek li aswar, ou give in, eski ou fer li? Otomatikman mon ti give in, Ronnie, akoz i pou vin en lot lager la. Ou konpran? I pou vin en lot lager dan milye lannwit la. Si ou pa pe give in avek li la, i pou still manmay ki'n dormi prezan bezwen leve la. Akoz ou bezwen lager avek li pour ou pa dormi avek li aprezan. For the sake of nou, mon zanfan, avek pour pa ariv sa diskisyon aswar, mon dormi avek mon msye. Akoz apre osi, i ti mon msye marye. Mon msye ti napa, pa ti zis bat mwan, zour mwan, imilye mwan, me i ti annan lezot madanm tou. I ti annan lezot madanm tou. Kan ou war ler mon ti ganny mon premye zanfan, i pran son madanm, i met dan peron, i mont kot mwan maternite, apre i sorti. I ale, i pran son madanm, i ale. Mwan, mon lopital prezan, mon pou al koup ek sa premye zanfan, mon pou al fer tou sa la. E menm la, la ki mon ti santi lavi pou dir pour mwan. Rudy i annan 37 an. I pa'n grandi Sesel. I ti kit pei letan i ti annan 11 an pour al viv Laswis avek son manman. In fer 25 an laba, kot i ti rankontre son mari. Lavi maryaz ek travay ti mars byen pour zot toulede. Me en zour, en keksoz ti arive ki ti boulvers zot lavi koup. Zot ti dan en loto pe al vakans ler en aksidan ti arive. Ler in ganny son aksidan, in ganny trete, nou'n retourn Genève kot nou ti pe reste. Zot ti konsey li vwar en psikolog pour li kapab, akoz in bezwen fer en loperasyon tre enportan, zot in bezwen met feray dan son spine. E in refize war sa psikolog. E in fact, ler nou gete, maybe that's why in sanz konpletman son konportman. Petet i ti bezwen konfye avek en dimoun. Rudy, kan ki vyolans in konmanse dan ou lavi maryaz? Sa vyolans ti konmans apre son aksidan, wi. E ti dire pour konbyen letan? Mon kapab dir en 6 mwan. Nou lavi maryaz ti nepli byen. In rankontre en lot dimoun osi. So, tou sa la in fer ki nou'n separe. Ou'n koz lo vyolans fizik, ki bann kalite vyolans fizik ki ou'n fer fas avek? Kalot, koudpwen, seve, pran ou par seve, anmenn ou en lot landrwa. Eski sa bann vyolans ti pas devan ou zanfan? Ki ti zot reaksyon? Mon enn dernyen ti en pti baba. So, i ti annan 1 an edmi, mon pans pa ki in konpran. Petet, akoz menm si en pti baba, se menm pa mazinen. Mwan, in gran, in afekte li bokou. Dan ki fason? In fer li vyolan li menm. Avek, an grandisan, in fer li, i ti very close to son papa. Son papa ti very kind to her. So, ler in war son papa sanze sa kalite, mon panse sa in frap li. E so, in santi li rezete en kantite. So, sa in fer li vin vyolan li menm. Apre ki i ti kit son mari, Rudy ti arete viv an Swis, i ti retourn Sesel pour reste dan lakaz son manman ansanm avek son de fiy. Son de zanfan ti'n perdi tou kontak avek zot papa depi menm 2 an oparavan, ler Rudy ti separe avek son mari an Swis. Son fiy pli gran, ki ti annan 13 an, ti pli ganny afekte akoz i ti tre pros avek son papa. Menm avan ki i ti kit Laswis, i ti konmans annan en konportman agresiv anver son manman Rudy. Apre ki zot ti retourn Sesel, sa de fiy ti konmans al lekol. Pandan sa letan, en lot fanmir ti pe lwe en apartman ki konekte avek sa lakaz. Sa fanmir ti annan en garson. Sa garson ti zwe bokou lo son moral. Sa nou'n rann nou kont apre avek bann mesaz ki nou'n lir lo son Facebook, mon pti fiy, ki mannyer sa garson ti enfliyans li en kantite. E sa garson ti le bokou larzan. So, i ti krwar pour dir mon annan larzan. E i ti pous mon fiy vole, sove, fer bann akt seksyel osi avek mon fiy. E mwan, ler mon ti dekouver tou sa la, mon ti sey koz avek mon fiy pour met li drwat. E mon ti met en restraining order lo sa garson. E ler mon ti met sa restraining order lo sa garson, ti fer li vreman sa garson konmsi pet leplon, konmsi vin, wi. E i ti eksplik mon fiy mannyer i ti kapab fer pour debaras li avek mwan. Me ki kalite vyolans sa ou fiy ti fer? So, o debi pa gran keksoz, ti plis verbal, mon espere ou mor, mon pa kontan ou, sove, pandan lannwit, sove, ler mon leve granmaten bomaten, rod li, pa war li, dir mwan, wi, mon pe fer sa pour fer ou dimal, etsetera. Epi en zour, i ti pran kouto avek mwan. I ti met pwazon dan mon manze. E ler in war pour dir mon pa'n manz sa manze, i ti pran kouto e i ti koup mwan lo mon lanmen, Apre, kwa, lo mon lebra. Apre lo mon lanmen, akoz mon ti sey tir kouto avek, kwa, mon tir kouto avek li. E ler mon tir kouto avek li, mon tous lanm, e ti koup mwan lo mon lanmen. E apre, ler nou'n investigate, nou'n war ki mannyer in ganny tou sa bann lide. So sa garson ti mete dan son, ti anvoy li bann mesaz ki mannyer i pou fer. So sa garson ki ti provide li ek sa pwazon ki ti fodre met dan mon manze. Ler i pa'n le servi sa pwazon, sa garson ki'n gid li pour dir koup batri, met batri dan mon manze. Sa garson ki'n dir li, ler i war pour dir mon pa manz sa manze, i dir sa garson in pa'n manze. Sa garson dir ek li, met en sak plastik lo son latet, touf li. Ler i pa le fer, i dir non, mon pa pou fer, sa garson dir li pran en kouto. Pran sa kouto ki pike, pa sa enn ki ron. Pik li avek. E apre dan son deklarasyon, ler i ti fer son deklarasyon, akoz case ti al lapolis, i ti dir pour dir i pa'n pran en kouto pikan, akoz i pa'n le touy mwan. E sa piti ti dir li dan son bann text, si ou pa fer, mon ki pou vin fer. Ou dir mwan ou fiy ti met pwazon dan ou manze, kwa ki ti fer ou pa manz sa manze? Mon pa konnen si Bondye. Me selman mon plis krwar. Ti annan okenn soupson petet? Non. Soupson, non. Selman, as en manman, mon konn mon piti. E i vre ki en zour en dimoun ti dir mwan, fer atansyon, sa piti taler i al met mon pwazon dan ou manze. Mon pa konnen si sa mo, ler sa dimoun in dir mwan sa, in trigger mwan. Me selman mwan, mon plis krwar ki Bondye in protez mwan sa zour. In fer mon pa lafen, pa anvi manze. Petet ler mon'n get sa manze, mon'n war pour dir pa en manze ki mon fodre manze. Me antouka, mon pa kapab dir kisisa, mon ti napa okenn dout, mon pa ti krwar mon piti ti pou le touy mwan. Mon pans pa ki en manman i kapab krwar sa. Me selman, ozordi ankor i dir mon granmersi ou pa ti manz sa manze. Maureen, ki annan 47 an, in grandi lo zil. I ti vin marye apre ki ti'n termin son letid laba. I pa ti konn bokou dimoun isi. Son frer ek ser ti reste lwen avek li e son papa ek manman ti'n mor. E byensir, premye zonm ki i dekrir konman kare kare ki ti ofer li en landrwa reste, Maureen ti tonm dan sa latrap. Sa landrwa, i war mon pe asize devan laport. Ou konnen bann agogo. Zot anvoy, anvoy latet. Mon pa ti konnen ki kalite dimoun, si en bon dimoun, si en move dimoun. War li byen aranz li, raze, koup seve. Mon dir, kekfwa en bon dimoun. I dir ek mwan koumsa, mon osi mon annan lakaz, ti war mon pe balye deor kot sa dimoun. In koup zerb, prezan i dir, mon osi mon annan lakaz, en ta zerb, en ta zerb kot mwan. Prezan mon dir, en, mon pa antrenn li ankor, i ale li. Konnen, i al lot zour ankor, i repas ankor. Prezan la menm ler, konmsi in get kanmarad, konmsi in kontan prezan. Maureen in reste 10 an ek sa zonm ki i dir ti sou toulezour. E pa ti tarde pour ki sa kare kare vin en kosmar. Maltrete, lay kot mwan, sorti dan mon lakaz ale, koudpwen dan labous, koud kouto dan figir. Me i pa ti aret la. En zour sa zonm ti deside pour al pli lwen. Maureen i reviv le 4 Me 2015. I tournen ek en karton lo son li, ek en karton. Prezan sa karton ti annan bann pti zartifay ki ti'n aste, lavyann, diri. Prezan i dir, i vini, mon pe asiz dan lasanm ek mon piti. Obor mon piti dan lasanm, lo lili menm. Prezan i dir mwan koumsa, la, la, kou dir, mon pa travay mwan, mon pa travay mwan. Kote mon ganny sa si mon pa travay? Prezan mon pa reponn li mwan. I tir sa bann zafer dan sak, i pran, i anvoy. Koumsa, i tire bann keksoz, i anvoy ater koumsa. Prezan mon dir, be manze dimoun pa anvoye koumsa. Mon dir, ou annan en piti, ou pa kapab tir en pake Twisties anvoy ek li koumsa. I konmans bwar son bwar, i bwar, i annan son lanmizik dan salon, i ouver. Ler i vini, i ouver sa lanmizik pli for ankor dan salon. Prezan mon dir ek li koumsa, mon dir, be frenm en pe sa lanmizik. Li dir ek mwan koumsa, sa lanmizik i dan son lakaz, i pa se mwan. Prezan mon dir ek li, prezan mon antre dan lasanm. Prezan mon dir, be sa lakaz annan trwa lasanm. Sorti dan, mon lape ek mon piti. Nou osi ganny trankilite, al zwe lanmizik laba. I asiz la menm, konmans dir bann gro, gro betiz sal. Sal, sal, sal. Prezan mon dir, ou napa respe pour sa piti, kanmenm i pa koze, i dezabite. Me i tande. I dir mwan koumsa, a, son lakaz pour li. Mon lakaz pour mwan, ou sorti se mwan ale. 10 er, pa lot 10 er edmi koumsa. Mon tenny televizyon, mon dir mon al dormi. Li i dir ek mwan koumsa. I dir, ou al dormi? Mon ferm laport, mon dir, ou al dormi, dormi byen ou. Mon delo pe bwi laba, mon pa'n fatig mwan ek sa. Akoz nou'n la preski dan 10 an nou'n ansanm. Zanmen nou'n deza ni anvoy delo fre, i ti anvoye li. I ti anvoy delo fre. Delo bwi, selman zanmen mon ti ekspekte si ti pou fer en keksoz koumsa. Prezan i dir mwan sa, mon pa'n fatig mwan ek sa, mwan. Prezan dan pti 10 er mwens en kar, 11 er mwens en kar koumsa, mon tann en dimoun i tap en koudpye dan laport. I aparet ek son boulwar delo bwi. Prezan i dir ek mwan, ou le, ou le, ou le, la la. Zot en pti moman sa zonm i konmans aroz mwan ek sa boulwar delo bwi. I konmans aroz mwan ek sa boulwar delo bwi. Dernyen ler mon dir mon santi son lefe. Mon sorti deor, mon kriye, mon dir, ay, ay, ay. Akoz delo bwi i fer mal li. Mon kriye, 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 mon pa ganny okenn asistans ek personn. Personn osi pa sorti pour vin gete konmsi ki pe arive. I reste dernyen pti gin delo bwi dan sa boulwar, i fer koumsa lo mwan konmsi i dir la, mon a fini sa dernyen pe lo ou. La prezan i pran sa boulwar, i sa vivant anler dan lakwizin koumsa. Pa tou dimoun ki pou anvi vwar rezilta bouyante ki Maureen ti sibir sa swar. Pour serten, sa bann zimaz i riske tro sokan e zot ti a prefere pa regarde. Nou ti filmen li la, 2 mwan apre sa lensidan 3 an pase, en lekor ki'n abimen. Regard lekor Maureen ozordi. I paret menm pli pir ki sa swar. On dire, malgre letan in pase, sa bann mark in vin pli pir, bann sikatris ki parey bann depo. Personn, ni okenn vwazen pa ti vin ed Maureen zour i ti ganny bouyante avek son mari. I pa ti etonan alor ki personn pa ti vin servi temwen pour rakonte sa ki ti'n pas ladan. Rezilta, se ki Maureen ti bezwen aksepte 50 000 roupi domaz, malgre son lekor brize. Ebyen, si sa ti en zafer lapolis, ki'n arive? Lapolis, li, i pa ti la ankour, ler ti pou donn statement, ti napa lapolis. Ni lapolis ti napa. Zot dir mwan koumsa, ler pour, si zafer in dismiss koumsa menm. Ou le dir mwan zafer in dismiss? Wi, in dismiss. Ki mannyer zafer in dismiss, zot ti fer apel mwan. Zot dir mwan koumsa, sa zafer si i kontinyen, sa msye pa pe ganny nanryen. Akoz napa levidans, napa ni papye dokter, napa. Okenn levidans napa. Konbyen letan zot in ale ankour, ale vini koumsa? 2015 ki ti ariv sa lo mwan. Pa ni menm 2 an. Eski ou'n ganny okenn konpansasyon? Wi, zot in ordonnen ki sa msye i pey 55 000 roupi, 50 ti pou al pour mwan, 5 000 ti pou al pour lakour. Eski ou'n gannyen ou 50 000 roupi? Wi, wi, wi. Konbyen i pey ou sa 50 000 roupi? Sa 50 000 roupi, konmsi in pey mwan par morso. Par 1500 roupi tou le mwan. Setadir la in fini pey ou? Wi, i a pe pey mwan 1500 roupi. I ankor pe peye oubyen in arete? I ankor pe peye. Kan pou fini peye? I paret sa bann sikatris in vin pli pir ki letan ou ti ganny li? Ler mon ti ganny li ti pli terib. Manman ni dormi, li prezan li osi ou pa kapab dormi li. Prezan ler ou dormi lo la la, ladan i so, i pik pike. Prezan ou bezwen vir kote. Ler ou dormi sa kote, lo tete osi i so, i pik pike. Ler ou dormi zis lo kote zepol. I zis konman parey konmsi ou ti fek gannyen. Menm selman, ler ou ti fek gannyen, i ti pli ouver, boubou ti pli pa tise. Me selman konmsi pour dormi, konmsi ou a krwar i pa, mwan pour mwan i en pe parey menm. Konmsi mon sa pozisyon. Parey i grate, i so, i deplise, me selman la anndan i so, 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 so. I grat en kantite. Parey pour mwan ase, pour mwan al anvil la. Manman, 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 i grate, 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 grate. Parey Maureen ek Rudy, laplipar ditan sa bann bate ki Linda ti pe gannyen ti pas devan son bann zanfan. E sa in annan en lefe lo zot. Lemosyon sosyal ki mon ti santi, mon ti viv anba la, i ti fasil pour mon bwar overdose. Tanzantan mon ti bwar overdose, Ronnie. Ki lefe sa in annan lo ou zanfan? Mon zanfan i mon menm rezon akoz mon ti rod divors. Akoz mon rapel en fwa, papa mon bann zanfan i vini, i vin lager ek mwan, nou lakwizin ti separe. Konman in antre, in vin lager ek mwan dan lakwizin. Mon rapel mon pti garson ki annan 19 an la, ti sorti, dir, "Dadi, si ozordi si ou tap manmi," i ti nonm en zoure, i ti anvi lager ek son papa sa zour. E sa ti boulvers mwan, mon ti dir, si mon zanfan i konmans debout pour defann mwan a sa laz, en zour pou ariv krim dan mon lakour. E la mon dan lakour ek mon bann zanfan. I annan bann moman kot mon pe donn tete mon pti baba, ki i bat mon deryer mon latet ek sa piti dan mon lebra. Ou konpran? E prezan, mwan la, mon koler, mon bliye si annan piti dan mon lebra mwan osi. E a en pwen, mon santi pour dir ti pe afekte mon zanfan tro bokou. E menm mon pti fi, ti annan 2 an sa letan, ki papa mon bann zanfan ti rape mwan devan mon pti fi 2 an. Mon bann zanfan ti'n sibi bokou, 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 bokou. A en pwen ki mon pti fi ti'n vin like, dokter ti servi sa mo ek mwan. Madanm, ou pti fi i en psychopath. Akoz i ti asize, i krwar boul dan son likou. I ganny high fever. Ou anmenn li lopital, dokter i dir ou i napa high fever. Ou piti i byen. Me selman ou tat li i so. Ou war sa boul, dokter i dir ou napa boul. Ou war sa boul ki'n kree dan son likou la i gro. E dokter ti dir mwan koumsa i bezwen ganny led profesyonnel, anmenn li kot en sikolog. E la kot mon ti war bann lenstitisyon parey NCC pe ed mwan, mon ti war lekol. E a sa pwen la, mon piti ti dan dezyenm lannen lakres. Mon pti fi i asize, i koz tousel, Ronnie. Ou pou krwar i annan de dimoun ek li pe koze. Eski ou'n al kordgard pandan sa letan? E papa mon bann zanfan tou ki ti annan en backup deryer li ki, ler ou ariv kordgard la, gard in fini konnen ki arive. Zot pou ganny dir mon ki'n zoure, mon ki'n lager, mon ki'n konmans kankan avan, e whatever ki gard i ganny dir, la prezan zot dan mon tor. Prezan mwan ler mon ganny sa tor, gard la prezan mon lager ek zot menm. Dernyen ler zot ti dir mwan, si ou santi ou pa kapab, rod en divors, ale. Konmsi, pour zot la, sa bann letan, mon pe dir ou, Ronnie, gard ti pran sa konman i normal. Akoz ler mon ariv kordgard, mon pou vin eksplik zot ek mon bann zanfan, en bann in tyonbo mon zip, en bann in tyonbo mon tyonbo lanmen, enn dan mon lebra, mon pe vin dir zot koumsa pour dir, papa mon bann zanfan in bat mwan isi laba. Ou tou lazournen ou lager ek sa zonm. Tou lazournen ou dan menm sitiasyon ek sa zonm. Ou pa rod en divors, ou pa rod en fason pour ou ed ou lekor, fodre ou ed ou lekor, mon ser. E mwan bann letan la, mon napa en lot landrwa pour mwan ale. Letan i ti kit son mari, Linda ti fer fas avek plizyer problenm sosyal. I ti kit son trwa zanfan avek son mari ki ti'n ganny drwa lo sa bann zanfan. I ti al Coëtivy e i ti reste 4 an san son zanfan. Apre 4 an, Linda ti zwenn en lot dimoun. Me bann labi fizik e emosyonnel ti'n mark li e i ti vwar li difisil pour adapte avek en lavi koup. Apre ki ti'n fer trwa lezot zanfan avek Linda, sa zonm ti pran son semen ti ale. Ti napa labi vyolans la. La mwan ki ti burst out la. Konmsi papa mon trwa zanfan in ed mwan bokou ek sa trwa avan. Konmsi in ed mwan, in donn mwan lanmen anmenn zot NCC, in donn mwan lanmen ekip zot, mannyer i ti kapab i ti ed mwan. E a en pwen konmsi mon ti'n santi lavi i totalman diferan avek sa enn mon ti pe viv avan. Me selman parey mon dir ou, ler ou emotionally damage, i pa fasil pour ou sorti ladan overnight. Mon'n pas difikilte ek papa mon trwa zanfan apre, i mwan la prezan. Mwan ki ti ankoler, mon ti kapab pran keksoz anvoy ek li e mon pa ti kapab viv dan mon lanvironnman kot mon ti pe reste. Konman en dimoun, Ronnie, en dimoun pou fer mwan keksoz, mon pou pey en taksi, mon pou al rod li. Mon pa ti kapab tenir sa lakoler e tou lazournen mon ti dan kordgard santral. En madanm ou en msye ki pe sibi vyolans domestik or vyolans nenport fason, ki pou kapab sorti demen bomaten pour dir ou koumsa son lavi in retourn normal demen. Non. E sa ti afekte mon lot maryaz prezan. Koz a en pwen, papa mon bann zanfan ti al Praslin pour li al travay e i pa'n zanmen retournen. Linda ti zwenn en lot dimoun ankor, me sa relasyon pa'n marse ankor. I ti bon li, konmsi letan avan mon'n zwenn li, i'n bon, me apre ankor, i tonm lo drog. Yeah. Prezan letan mon trwazyenm msye i tonm lo drog, i konmans anmenn vyolans ankor kot mwan. Mon pe ganny konplent letan mon pe travay, konmkwa manrmay pe ganny bate, manrmay isi, manrmay laba. Fair enough, si mon pou kontinyen reste dan sa bann problenm, mon pa pou aksepte ou dan mon lakour, mon pa pou le mon aksepte ou dan mon lakour. Apre sa lensidan avek son fiy ki ti annan 13 an sa letan, Rudy ti bezwen pran en desizyon. So ler sa in arive lopital, in poz mwan sa kestyon, lekel ki'n fer mwan sa, e definitely mon pa'n le dir mon fiy. So zot in telefonn lapolis, akoz zot in war pour dir mon bann blesir ti defensive. Lapolis in vini, in interview mwan, e apre ler zot in get reaksyon mon fiy, mon bann fanmir osi tou, zot in war. Mon'n dir mon bann fanmir ki ti li, akoz definitely mon ti per li. E apre zot in deside retir li kot mwan, akoz pour evite ki i annan any kontak avek sa garson, akoz sa garson pa ti viv lwen ek mwan. E zot in gard li 10 zour Perseverance. Apre, mon pa ti met okenn case. Mon'n ganny vreman bokou led avek bann dimoun lapolis, bann sikolog, Father Cheng Him, ki'n gid mwan pour fer mon pran bon desizyon. Akoz apard en viktim, mon ti en manman. So, mon'n pran desizyon pour pa met okenn konplent, menm si par an fezan sa, mon'n protez osi sa garson lo sa kote vyol, konmsi ki sa garson sirtou ti pou ganny en case, si zanmen mon ti met en case, be mon ti pe protez mon piti, so mon pa'n met sa case. E apre sa, vi ki mon pa'n met case, AG in deside liber li. E ler in ganny libere, pa'n revin isi. Nou ti met li, zour i ti sorti, nou ti aste son tiket, nou ti anvoy li. Mon fiy annan doub nasyonalite, so mon'n kapab anvoy li Lerop. Nou'n al devan tribinal laba. Mon pa'n zis anvoy li laba pour li ganny en zoli lavi, etsetera. Nou'n al kot tribinal laba. Nou'n pas son dosye isi, laba. So laba zot konnen ki in fer, zot konnen mannyer in arive, e zot in pare, zot in rann en zizman, zot in pare pour ed mwan, pour ed mon pti fiy. So zot pa'n met li dan kaso oubyen kwa ke se swa, zot in anvoy li dan en boarding school, i al lekol toulezour, dan en lekol piblik. I sorti, pran son bis, i ale, i revini aswar. Selman i pa al kot fanmir oubyen kot son papa, i al kot en landrwa, en enstitisyon ki antoure par bann edikater ek bann spesyalis, sikolog, etsetera. E i travay an group e endividyelman an deor lekol pour li aksepte sa ki in fer, akoz sa in kas li en kantite, e pour li kapab travay lo son lavenir e lo sa ki i le deveni, sa adilt responsab, ki pran son responsabilite, me ki osi kapab ganny pardonnen. Linda pe reste avek son bann zanfan, in form en group e i pe servi son leksperyans pour ed bann dimoun ki vwar zot dan sa bann sitiasyon parey. Nou ti ouver en lasosyasyon avek bann group sosyal. Nou ti dan, parey mon dir, mon al bokou bann workshop, mon al bokou bann keksoz, ti annan en workshop ki sosyal ti fer avek Welfare Agency, kot zot ti pe ed fer bann parenting. En ta paran i bezwen sa bann led ki ou konnen, nou, nou pa konnen. E nou pa pe ganny dir ki mannyer i fer. E laplipar ditan nou pe perdi nou case, ouswa nou pe perdi nou bann valer akoz nou pa konnen ki mannyer nou pou fer. Be ou annan leksperyans, so ed nou, nou ava ouver sa lasosyasyon. Maureen in ganny en lakaz kot fot espere personn pa pou vin bat li e kot i pa pou bezwen sote dan son sonmey aswar. I carer son fiy ki andikape. Eski ou pou rod en lot dimoun en ler, oubyen ou annan en lot dimoun konmela, oubyen ou pou reste ou tousel? Well, la pour le moman, mon pankor, konmsi ou pa fye. Ou fye, ou pa fye. Pour ou kapab dir, ou kapab rod en lot dimoun pour vin anmenn ou sekou. Ou konpran? la pour le moman. Ou zistwar in ganny koz bokou lo la, lo rezo sosyal, ki lefe sa in annan lo ou e ou fanmir? O debi ti difisil, me avek tou sa bann negativite ki ti an piblik, ki tou dimoun ti vin met en kantite mansonz, en kantite keksoz dezimen lo mwan ek lo mon zanfan, in the background, dan mon bann mesaz prive, e telefonn, dimoun ki vin war mwan, etsetera, ti annan 10 fwa plis pozitivite. So, mwan ozordi, si mon kapab konsider mwan konman en survivor, e mon kapab dir pour dir mwan en fanm for, se gras a sa bann dimoun ki ti vini in the background, ki ler zot ti war en mesaz negatif devan, zot ti anvoy mwan en mesaz prive pour dir mwan, pa trakase mon ser, nou, nou avek ou. I vre ki o debi, ler i ariv en keksoz koumsa, ou vreman frazil. E not being a victim, mon ti en mom, mon ti en mother ki ti bezwen protez son zanfan. So, mwan, mon ti pe protez non selman mon zanfan, me mon ti pe protez mon abizer osi. Me lorski mon ti pe protez li, mon pa ti pe mazinen sa bout ki se li ki'n fer mon vin koumsa. Mon ti annan mon bann bandaz, mon ti annan mon bann tristes, mon bann soufrans, me zanmen mon'n get mon piti an dizan, ou ki'n fer mon vin koumsa. Akoz mwan, mon ti pe fer tou pour mon sorti li ladan, akoz i ti pe soufer en kantite. Sanmenm sa nou ti demande pour li ganny rimann, pour li kapab ganny proteze, pour li protez son lekor akoz rezo sosyal, akoz en piti 13 an, e pour li kapab protez son lekor kont sa dimoun ki deryer, sa mastermind, mon kapab dir. E o debi sa lenpak ti enorm lo mon fanmir. Mon manman in gele, mwan osi tou mon'n gele. Pour war ki leker dimoun i so inhuman defwa. Se mon parey mon dir ou, love helped us. I fasil ganny sa lenpresyon ki bann leksperyans Linda, Rudy ek Maureen i zis trazedi ki'n arive dan lavi trwa fanm malsanse. Rezilta bann letid ki'n fer i montre ki byen okontrer, vyolans i form parti lavi bokou plis dimoun ki sa. Enn dan sak fanm Seselwa in sibir vyolans seksyel. E enn dan sak senk fanm Seselwa in ganny abize pandan ki i ansent. Bann konsekans tou sa ta labi i pa zis fizik. Petet pli enportan ankor, i son konsekans sikolozik. Bann mark ki Linda, Rudy ek Maureen pe anmennen, i pa zis bann ki vizib lo zot lapo. Ou'n deside pour ou koz lo ou leksperyans piblikman, akoz ou'n deside fer li? Mon anvi ki sa bann lezot dimoun ki deor, ki pe sibir vyolans domestik avek zot msye, zot madanm, zot zanfan, zot paran, nenport. Mon anvi zot konnen pour dir zot pa zot tousel, pour dir i annan dimoun ki'n pas ladan, pour dir zot bezwen, akoz koze pour mwan, sanmenm sa ki'n ed mwan. Ler mon pa ti le koze, akoz mon ti annan en serten laont, akoz eski mwan ki'n fer mon zanfan vin koumsa? Mon pa ti byen. Zour mon'n konmans open up, mon'n konmans koze, mon'n konmans rekonmans mon lavi, repran mon biznes, se la ki mon'n konmans war pour dir, ce qui ne nous tue pas nous rend plus forts. E mon bezwen kontinyen avek sa. E mon ti a kontan sa bann dimoun ki pe sibir sa, ki pa le voice out, ki pa le al war lapolis, oubyen menm ki pa le koz lo la, mon ti a kontan montre zot pour dir mwan, mon en legzanp, pour dir mon pa mon mari ki'n abiz mwan le plis, pa sa ki'n fer mwan, ki'n kas mwan plis, se mon zanfan, sa dimoun ki mon'n donn lavi. E mon kapab ozordi dir, pour dir mon pe al delavan, so zot osi tou zot kapab al delavan. Vyolans kot lakour i tenm dyalog an direk demen swar. Pour ou partisipasyon, ou kapab telefonn nou lo 4324524 oubyen SMS nou lo 2520170. Pa bliye pour met 170 devan ou text.